Gauche sur droite 60, ferme, pas extérieur, ferme. 25, léger gauche en frein, piège pour droite gauche 60 et 3, piège, droite gauche 60 et 3. Pour gauche 60, ouvre. Pour léger gauche sur droite 60, ouvre, pas corde. Sur droite 60, droite 60, 25, droite 140, ferme, il est étroit. 100, léger gauche à fond, en frein 25, piège. Gauche 60, ferme, sur droite 40, ouvre, gaffe. 60 ferme, sur droite 40, ouvre. Sur gauche à fond, tenir et frein. Pour droite 40, pas corde. Sur gauche 40, ouvre, pas extérieur. Gauche 40, ouvre, pas extérieur. 50, léger, long gauche 100, en frein. Sur droite 70, droite 70. Pour gauche 70, ferme, tard. Ferme, pour droite 60. Droite 60. Sur gauche à fond. Pour droite gauche 80, glisse. Pour gauche 70, ferme. Gauche 70, ferme. Ferme. Pour droite 80, ferme. Sur long gauche à fond et frein, piège. Pour droite 60, sur gauche 40, ouvre, piège. 60 sur gauche 40, ouvre. Sur droite 40, ouvre. Pas extérieur. Pas extérieur. Pour léger droite à fond, en frein. Pour gauche 60, ferme, tenir. 60, ferme, tenir. Sur droite à fond, 25, droite 60, en frein, piège. Sur long gauche 40, ferme, tenir. Piège, long gauche 40, ferme. Sur long droite 40, 40. Sur droite 40, ouvre sur pont. Pour droite 60, tenir. 60. Sur gauche à fond, 25. Gauche 100, ferme, pas corde. Sur long droite 80, ferme 70. En frein, piège. Pour gauche 60, fermé 3 sur pont, piège. Fermé 3, pont. Sur droite, sur gauche 80 et frein. Pour gauche 60, ouvre. Sur gauche 60, tenir. 60, ouvre. Sur gauche 60, tenir. Sur long droite 80, ferme, pas extérieur. 80, ferme, pas extérieur. Sur gauche à fond, 25. Gauche 100, ferme. Et frein 25, coulé, attention. Pour droite 70, ferme fort. Gaffe au frein. 70, ferme fort, pas extérieur. Gaffe. 50, droite 80, ferme, tenir, ferme, ferme. Pour gauche à fond étroit. Pour gauche, ferme 140, fort, rasé. Pour léger droite en frein, super piège, gaffe. Pour bosse, droite 100, en frein. Pour droite 60, sur gauche 60, ferme, pas corde. 60, sur gauche 60, ferme, pas corde. Gauche 40, 40. Sur droite 60. 60. Pour droite 70, ferme. Pour piège, ferme. Long gauche 70 en frein, ferme 60, 13 et 3, piège. 13 et 3. Sur droite 60. Sur gauche à fond, 25, frein. Pour droite 60. Droite 60. Sur droite à fond, 25, frein. Pour gauche, ferme 70 et 3. Sur gauche 60. Sur droite 40. Droite 40, 40. Sur gauche droite, sur gauche 60, ouvre long, et frein, pour droite 40, frein pour droite 40, 40, pour droite sans tenir, pour gauche 80, ferme sur pont, 80 il ferme, pour léger gauche ferme 100, pour gauche 80, ferme, gaffe, 50, léger droite 70 en frein, super piège, sur gauche 60 en frein, sur long droite 40 fermé 3, attention sortie, gaffe à celui-ci, 40 fermé 3, gaffe à celui-ci, sur droite 60 ouvre, pour gauche 60, sur droite 70, 25, gauche 70 ferme fort, en frein piège, pour long gauche 40 ouvre, piège, long gauche 40 ouvre, pour droite 70 ferme, 70 ferme, pour droite 60 en frein, sur long gauche 60 ferme, long gauche 60 il ferme, 100, droite 140, pour gauche ferme 120 tard, pas cordé 3, 25, pas cordé 3, léger droite pour gauche 120 ferme, en frein piège, pour léger gauche 70, pour droite 60 ouvre, droite 60 ouvre, pour gauche 60 ouvre, 60, sur droite 70, pour gauche à fond corde, 25, gauche 70 ferme, sur droite 60 ouvre, droite 60 ouvre, pour très long droite 120, ferme 80 tard, piège, gaffe, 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 gaffe,
pour gaffe, long droit de 100, pour gauche 80 cordes, gauche 80 cordes, sur long droite 81, sur long droite, sur long gauche 100, 50 frein, pour gauche droite 70, 70 sur gauche 60 ouvre, 70 sur gauche 60 ouvre, sur droite ferme 70 en frein, sur gauche 60 ouvre, 60 ouvre, sur droite à fond, pour léger gauche à fond 25, léger droite sur gauche 100, 100, pour gauche 80 en frein piège, pour gauche 60 ferme, 60 ferme, sur gauche 40, oui, 40, 25, droite 100, sur léger gauche ferme 70 et 3 sur pont, et 3, 25, long droite ferme 60 en frein, sur gauche 40, gauche 40, sur droite 60, sur gauche à fond, 25, droite 81 en frein, pour gauche 60 sur pont, gauche 60 sur pont, sur gauche 60, 50, droite 80 ferme, pour 80 ferme, pour droite ferme 100, et frein piège pour droite gauche 70, sur droite 70 ferme en frein, 70 ferme frein, sur gauche 60 ouvre tenir, pour droite 60 en 2 fois, droite 60 2 fois, sur gauche, sur droite 70 ferme, en frein, sur gauche 60 pas corde, ferme en frein, sur gauche 60 pas corde, et frein pour long gauche 40, tenir, long gauche 40 tenir, sur droite à fond, 25, léger gauche pas corde, sur droite 70 ferme, 70 ferme, sur long gauche 70 en frein, sur droite 60 ouvre, droite 60 ouvre, 60 ouvre, sur droite 80 et frein, pour droite 60 pas extérieur, 60 pas extérieur, pour léger droite en frein, pour gauche 80 ferme 70, ferme 70, pour droite 70 ferme, tenir en frein, sur long gauche 60 ferme, long gauche 60 ferme, pour droite 70 tenir, 70 tenir, sur gauche à fond pas corde, 200, frein piège, pour droite 70 ferme fort, piège, droite 70 ferme fort, gaffe, ferme fort, sur gauche 100, sur droite 80 ouvre, 80 ouvre, pour gauche à fond, 50, léger gauche à fond, droite à fond sur gauche à fond, 100, long gauche à fond, en frein 25, gauche 70 ferme tenir, pas extérieur, gaffe, pour gauche 60 après pont, pas extérieur, pour gauche 60 après pont, sur long droite 100 ferme, sur droite 70, pas extérieur, 70, hein, gaffe, pour gauche 70 et frein piège, pour droite 70 ferme fort, frein piège, pour droite 70, il ferme fort, gaffe, gaffe, 100, gauche ferme 70 en frein, sur droite 60, sur gauche 60 ferme fort, droite 60, sur gauche 60 ferme fort, pour long droite ferme 100, sur gauche 80 en frein, pour long gauche 70 ferme tenir, 70 ferme tenir, 25, droite 100 et frein piège, pour droite ferme 70 fort tard tenir, gaffe, gaffe, 70 fort tard, pour léger droite à fond et frein, pour léger gauche sur droite 80, léger gauche sur droite 80 et frein, pour long gauche 60 tenir, long gauche 60 ouvre tenir, sur piège, droite 60 ferme fort, piège, gaffe, sur gauche 60, sur droite 70, pour léger droite, pour gauche 80 ferme, 100, long gauche 100 ferme 70 en frein, pour droite 60 ouvre, ferme 70, pour droite 60, 60, pour gauche à fond, 50, gauche 140 ferme fort et 3 sur pont, gaffe, 75 léger droite en frein 25, droite 80 ferme, gaffe, 80 ferme, sur gauche coupé, 150, gaffe glisse, gauche 100 cordes en frein, pour gauche 60 ouvre, 100 cordes en frein, pour gauche 60 ouvre, sur droite 60, pour piège, droite 60 ouvre, tenir, sur gauche 60, piège, gaffe, gauche 60, sur gauche 60, ferme et 3, pont, 100, gauche 120, et frein piège,
Pour droite 60, ferme fort, tenir. Piège, ferme fort. Sur gauche à fond. Pour gauche 60, ouvre. Sur gauche 70 en frein, ferme 60 fort. 70, ferme 60 fort. Pour droite 60, ferme fort. Ferme fort. Sur léger gauche, sur droite 70, pas corde. Sur gauche 60, ouvre. Sur droite 70, tenir. Sur gauche 60. 60. Sur droite 70, tenir. Sur gauche 60, ouvre. Sur droite 60. Sur gauche 60, ouvre. Sur droite 70, ferme, ferme et frein. Pour gauche 60, ferme et 3 sur pont, fort, ferme fort. Pour gauche à fond, élargir. Pour gauche 80. Pour long gauche, ferme 70. Sur droite 60, ouvre. 70, sur droite 60, ouvre. Pour droite 80, ferme 70. Sur gauche 60. Gauche 60. Sur droite 60, ouvre. Pour droite, sur gauche 60, ouvre. Sur droite, sur gauche 60, ouvre. Pour gauche 60, tenir, tenir. Sur droite 60, fermant, frein. Sur gauche 40. Frein, gauche 40. Sur droite 60, ouvre. Pour léger gauche, pas corde. Sur droite 60, ouvre, tenir. Sur droite 70, ferme, tenir. En frein. Sur long gauche 60, ferme. 60, ferme. Sur droite à fond et frein. Pour gauche 60, ferme fort, pas corde. Ferme fort, pas corde. Pour long droite à fond et frein. Pour long droite 70, élargir. Sur gauche 70. Gauche 70. 100, piège. Gauche 120, ferme fort en frein, gaffe. Pour droite 80, pour gauche 70, ferme. 70, ferme. Sur droite 70, ferme, coupé. 70, ferme, coupé. Sur léger droite-gauche à fond. Sur droite à fond, 50. Gauche 140 et frein 50, quittez droite 40. Frein 50, quittez droite 40. Pour long gauche à fond. 50, droite 100, ferme, en frein, piège. Pour long gauche 40, pas corde, ouvre. Long gauche 40, pas corde, ouvre. Gaffe, tout ceci, c'est les 3 maintenant. Pour droite 60 cordes, il ferme. 60 cordes, il ferme. Pour gauche 60, sur droite 40 cordes, pas extérieur. 40 cordes, pas extérieur. Sur gauche à fond. Pour droite 80 cordes et frein 25. Long gauche 40, pas corde et 3. 40, pas corde et 3, 40. Sur droite à fond. Sur léger gauche à fond. Pour droite 70 en frein, sur gauche 60 ouvre. 70 frein, sur gauche 60 ouvre. Pour long droite ferme 60 en frein. Sur gauche 40 ouvre, pas corde. 40 ouvre, pas corde. Pour droite à fond. Pour gauche 70 cordes, ferme fort, ferme fort. Sur droite 70 et frein, piège. Pour long droite 40 ouvre, tenir. 40 ouvre, 40. Sur gauche droite 60. Sur gauche 60 ouvre. Pour droite 60 ouvre. Pour long droite 70, ferme, pas corde, en frein. Pour long gauche 60, ferme, tenir. 60, ferme, tard. Pour droite 60, ferme fort. 60, ferme fort. Sur long gauche 40, ouvre. 40, ouvre. Pour léger gauche 100 et frein. Et frein 25, droite 60, tenir. 60, tenir, 60. Sur léger droite à fond. 25, gauche 60, ouvre, pas corde. Pour gauche 60, pas extérieur. 60, pas extérieur. Sur droite 70, ferme, et 3, et 3. Et 25, frein. Pour droite 60, tenir. Sur gauche 60, ferme. Gauche 60, ferme. Pour long droite 70, ferme fort. Ferme fort. Sur gauche, ferme 60, tard et 3. Ferme 60, tard et 3. Sur droite gauche à fond. 100. Frein pour droite 60, ouvre. Droite 60, ouvre. 60, ouvre. 50, léger gauche à fond et 3. Et 50, frein piège. Pour droite 80, ferme. Gaffe, hein. 80, ferme, attention. Pour droite 70, ferme, rasé et 3. 70, ferme et 3. 50, frein. Pour long droite, ferme 70, pas extérieur. Gaffe. Sur gauche à fond et frein 50, piège. Droite 60, ferme fort, pas extérieur. Ferme fort. Pour gauche 60 cordes, ouvre.
50 léger gauche à fond sur droite à fond, 50 léger gauche sur droite 80 en frein pour long gauche 60 ferme tard tenir, gaffe, long gauche 60 ferme tard tenir, sur droite 70 ferme, sur droite 100 tenir, sur gauche à fond ferme arrivée et frein pour gauche 80. So at the end of those 28 demanding kilometres, Francois Duval crosses the line in a time of 16 minutes 40.9 seconds. Broadcasting the World Rally Championship to a global audience takes a large dedicated team who overcome huge logistical challenges on all four corners of the planet. It all starts 1 week before the event as the camera team recce's every single kilometre of every stage to pick the best angles and guarantee optimum coverage. Back at the production base, the camera producer communicates with all camera crews during the filming to follow the action as it unfolds and react to the unpredictable nature of the sport. Up-to-the-minute information is passed to the crews in order to follow the big stories of each rally day. Spectacular aerial shots come courtesy of our helicopter camera, which also follows the main stories and covers as much of the far-reaching terrain as possible. Some of the most breathtaking shots come from this eye in the sky. Each World Rally car has onboard cameras installed to take the viewer as close to the action as is humanly possible. It also guarantees every incident is covered. Mobile effects cameras are also placed strategically on the stages to capture the breakneck speeds of the World Rally cars. At the end of stages, camera crews stand by for up-to-the-minute interviews at the finish line. All material is then immediately dispatched back to the production centre for the second phase, as the programmes and all their sequences are pieced together for broadcast later that day. While the tapes are on the way and the cars are in service, roving camera crews capture all the drama in the service park and reporters pick up the latest interviews about the day's events so far. Back at the nerve centre of the operation, the production base, all tapes are immediately logged in and processed. This could be over 100 stage and onboard tapes per day. Once processed, all material is fed into a computer system, which is then instantly accessible by all of the many editing stations. The same material can then be simultaneously edited into a number of different programs. This is also where special sequences such as onboard telemetry based on information downloaded from the car's computers are produced and rendered to be included in the programs. Virtual Spectator process their visual aids such as parallel racing. This is also where split-screen sequences matching onboard pictures are put together, as well as clocks to capture the closeness of the competition on the stages. Throughout the day, scripts are written as the action unfolds and the programme nears completion. These are then sent to broadcasters to translate. An English voiceover is then laid down on the main programme. Once that part is complete, the final graphics are inserted into the programme, which is then ready for broadcast. It can then be seen in more than 180 countries worldwide, thanks to modern communications technology. It's uplinked to 4 of the world's main television satellites, and then downlinked to living rooms across the globe. Broadcasters can also tailor-make their own customised shows, using WRC footage as a base, adding their own style and content to cater to their own unique demands. This can be achieved by using the production computer or by using the international programme feed in their own country and adding local language commentary. Wherever a TV station comes from, its programmes can be custom designed by using the highlights programmes.
So wherever you are watching from, you can see all the best World Rally Championship action. The World Rally Championship is a truly global event and includes all types of terrain and locations. So where the cars go, the service parks must follow. How do the teams provide the backup, hospitality and communications needed to run a successful WRC team? For Subaru, it all starts at ProDrive in Banbury in England. Here, world champion Petter Solberg has a brand new car prepared for each rally. After a final once-over from team mechanics, his car, along with one for teammate Mikko Hervinen, and £1 million worth of spares, data monitoring systems, communications and service park infrastructure are loaded onto a fleet of trucks ready for the journey. The rally in Sardinia is a new location for the WRC. For Subaru, this means the convoy has to leave Banbury on a Thursday, a week before the rally's due to start, making their way down to Folkestone for the Eurotunnel crossing to Calais. After an overnight stop in the town and another one halfway through France in Mâcon, they arrive in Marseille, where they take the overnight ferry to the Mediterranean island, arriving with many other of the WRC teams in the northern port of Porto Torres on the following Monday. Finally, a drive across to the east side of Sardinia and the service park in Olbia, ready for the setup on the Tuesday before the rally. The logistics of the World Rally Championship are mind-blowing. We'd love to take the full show everywhere, but there's no way that we could ship all this sort of hospitality facility around the world. So this level of show that we've got here in Sardinia, you'd only find in the European mainland events. It's probably much easier long haul because all the air freight is collected in Banbury and the rally cars, and then they disappear and they arrive in the workshop when we arrive in a long haul event, so it's very simple. If we come into Sardinia, you've got all the vehicles on the road from about 4 days before the event and for 5 days after the event. So the long haul is very easy to control. It's the European ones, you know, anything from a vehicle could break down, you could have a problem, you miss the boat, things like that. On the way down here, we did have a problem. This truck actually behind us, it's had the fan go on us, a viscous fan. So every time we come to a hill, it started to overheat. Got the tools out, took it off, went to the dealers, and we fixed the problem. We don't bring every conceivable spare part, because obviously there are some parts of the car, you know, you don't bring a spare roof or whatever, but obviously we bring spares of all the mechanical parts. Some parts we bring more than one spare, you know, you think things like suspension components, they can get damaged several times during a rally. So there probably is something like £1 million worth of stock on the trucks of various spares. The normal way is we do stay in hotels. We usually find the better quality hotels, mainly because of the secure parking for the trucks, because of the amount of the equipment, what we carry, and the cost of the trucks. All the equipment you see here, there's one truck which basically has all the hardware for the ground, for all the maintenance of the cars, etc., all the hospitality areas. And then the main 2 trucks have all the infrastructure of the team, all the spare parts, the 2 rally cars, management areas, etc. And then there's one transporter which is just complete with cars, which is the practice cars, which is 4 of. We're allowed to use 3, but we bring 4 in case of a problem, the management cars, etc. The setup of the service area starts with each team being allocated a specific plot. Within this space, the trucks are arranged, the awnings erected, and the equipment put out, ready for the team to provide the drivers with the best support possible. Attention to detail is necessary, as the service area will be the shop window to the world. Finally, the cars are offloaded and the show is ready to begin. We're not just solely
driving trucks, we get to work on the cars as well, and it's great, you know, being part of the team. The goal is to win. The goal when we arrive is to have the best presentation possible and look the most professional. But at the end of the day, this massive support system is in place to ensure that Subaru's drivers are able to compete and win in the world's toughest motorsport. First of all, we have 3 types of service related to time. We have a 10-minute service in the morning before the cars leave to go and do the competitive sections, a 20-minute in the middle of the day, and a 45-minute at the end of the leg. The 10-minute service in the morning is just to install the car with the correct tyres for the conditions. And then basically the 20-minute in the middle of the day is you are doing routine servicing, plus any problems that may arise while the cars are out on the competitive sections. You know, it could be anything. You could have a broken drive shaft, broken gearbox, and basically what you have to do is you have to really, when you're designing a World Rally car, you have to look to try and change as many of the major components in 20 minutes as is possible, because that's really the given time that you've got in the competitive, during the competitive part of the day. So, I mean, it's been done. I mean, it's quite common to change a gearbox within 20 minutes. I think the record that we've done on the Ford Focus is 12 minutes. Obviously, things like the rear differential, they can be changed inside of 20 minutes. Obviously, the one thing that you're not allowed to change is the engine. Basically, almost anything else in the car you're allowed to change. The major components, the major transmission components, you're only allowed 1 spare. So if you break 2 gearboxes, then you're out of the rally. And then really the final service at the end of the leg, which is 45 minutes, that gives you the chance to really go through and inspect as many items as possible. So for instance, we put a camera down inside the engine to see if there's any deterioration in the cylinder bores or the pistons. We also do the same thing. We put a camera inside the gearbox to see if there's any wear on the gears. And while that's been done, obviously with having the 45 minutes, we can still make a late call to change the gearbox sort of 20 minutes into the service. And then obviously a lot of routine stuff. For instance, we'll probably change dampers, springs, brakes, and sort of just, again, trying to keep the car in 100% condition for the following day. Once the car comes into the actual service park itself, the drivers, they can basically go and have the food, and it's a small chance for them to try and relax. At this moment in time, you're allowed as many mechanics as you can actually get on the car if you want, but at the end of the day, that's not the most effective way. I think, you know, the secret is to have very well trained and dedicated mechanics, and each and every single one of them must know what they're doing. How do we sign them? I mean, basically, obviously, it's a little bit back related to how the cars are built back in the factory, and we have we have people, they're capable of doing everything. That's part of the training that they go around and they build up the entire car. But then the actual real dedicated build team for the World Championship car then have specific areas that they tend to concentrate on. So we always tend to bring those specialists along on the rally as well. I don't think there's any other real motorsport where you can probably get any closer to the action. And I know the people that we have here, the guests, and come and watch, and they're totally amazed at what these guys can actually do in a 20-minute service. Here's a chance to see a stage as a true race, car against car, on the stage together. Using the data from the cars, Virtual Spectator have recreated the race through the 8.3-kilometer Panzerplatte sprint stage from day 2 of Rally Deutschland. The contenders are Peter Solberg in the Subaru, the Peugeots of Marcus Gronholm and Freddie Loix, the Ford Focuses of Marco Martin and Francois Duval, Sebastian Loeb in the Citroën, and Tony Gardemeister in the Skoda.
At the midway split, Freddie Loix is the fastest, Petter Solberg is 0.6 of a second behind, Marco Martin is just a few hundredths further back.